Shvngbe kaq svng pà mvrà dèní tá lún shvlám gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 46 ciq kèní 52 ciq høq tāshì nø nv̀nggùn lún shvlám wàí. Neman Bartimiu dvbānò we. Angmaq nø Yeriko mvrìng yv́ng tuq ráì. Vrá Yesu nø ang koqcv́nrì ò vsvng luksuk nvng tiqdø Yeriko mvrìng kèní búngá mì dvgvp røtnv̄m we Neman tiq pè Timiu angcè Bartimiu nø tvrà shvnvng ø rūng dae. Nazaret pè Yesu di ráì we angí tá bǿà kvt Dawi pvlí pvlaq pè Yesuí ngà svng dvshá èzā ngàe wa vkiqe. Vsvng mvmeí ang svng dø mvwá v̀llv́m dø ngá nò we rá dvshàshà vkiq nø Dawi pvlí pvlaq pèé ngà svng dvshá èzā ngàe v̄lòe. Wekvt Yesu tø̄n wa rip nø ang svng ègo vtnøng v̄lòe. Angmaqí Neman pè svng go vtnà nø shvtshaq wa èbúng angí nà svng ègoe v̄lòe. Wepè nø ang bèlaq zøl chutshì dang tv̀m búng nø Yesu yv́ng svng dì ráì. Wekvt Yesuí Neman pè svng ngàí nà svng pà wv́ngā nøng v̄lò ke Neman pèí shvra pèá ngà neí yv́ngshì mvyǿnge v̄lòe. Wervtnø Yesuí ang svng èlonò nà kv́mnøt taqkèní nà svng dvzøm bǿì v̄lòe. Welangí wepè vnèí wa vtv́ng yv̀ng lúngà nø tvrà yv̀nggúng Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.